Mengantisipasi kepadatan arus mudik Lebaran 1438 Hijriah, PT Pelni Persero Bitung Sulawesi Utara menambah jumlah kunjungan kapal. Jika dalam kondisi normal hanya 18 trip, dalam bulan ini mencapai 22 trip. Arus mudik Lebaran tahun ini mulai terlihat di Pelabuhan Samudra Bitung Sulawesi Utara. Pada hari Jumat sore, penumpang yang naik dan turun KM Dorolonda meningkat, meskipun peningkatan hanya sekitar 2%. KM Dorolonda melayani rute Bitung, Ternate, Ambon, Bau-Bau, Makassar, dan Surabaya. Sejumlah penumpang mengaku memilih menggunakan transportasi laut karena lebih murah dan dapat membawa barang lebih banyak dibandingkan pesawat udara. Kapal laut, kenapa naik kapal? Lebih murah dan aman juga. Kepala Cabang PT Pelni Bitung Ridwan Mandaliko mengatakan puncak arus mudik dari Pelabuhan Bitung akan terjadi pada H-5 Lebaran dengan kapal KM Sinabung. Hari biasa kita 18 tol sampai 19, tapi untuk hari ini kita sampai 21 sampai 22 tol. Puncak arus mudiknya kapan diperkirakan? Puncaknya sebenarnya hari ini sudah terasa, tapi namun nanti untuk terakhirnya adalah tanggal 21 dengan kapal KM Sinabung. Pada hari Jumat ini, dua kapal milik PT Pelni sandar di Pelabuhan Bitung, yakni KM Dorolonda dan KM Labobar. Jumlah penumpang yang naik dan turun di kedua kapal ini sekitar 700 orang. Andri, Indonesia Blitz.